Pamiarsa, Ketua Umum PADI Wisnu Bawa Tenaya ngulengang indik mabuatnyane prakanti sajeroning ngemit kasukertan Bali. Asapunika sane kabaosang olih Ketua PHDI Pusat ring sambrama wacana acara Dharma Santi Nyepi warsa 2026 ring Art Center Denpasar. Ketua Umum PHDI Wisnu Bawa Tenaya maosang, nenten aman sakewanten nyemnyeman, nenten sakadi punika, rasa aman ring pikayunan, manah, madasar manah ening, sida masikian antuk sagilik saguluk, nenten wantah ngoyong. Antuk sinarengang mangdane masikian nampenin pikobet luu, antuk manggih Bali sane bersih. WBT taler nyarengang krama Bali mangda masikian, saha ngelingang indik mabuatnyane antuk ngemit kahanan pingit pura miwah tetamian budaya Bali. Tata di RW, tata sampai negara, tentrem, aman dan nyaman. Bukan aman, tapi nyem-nyeman. Tidak seperti itu. Kita aman dengan pikiran jernih, hati bersih. Tata tentrem, kerta, kerja. Kerja keras, tulus ikhlas, kerja cerdas, ujungnya kerjasama. Gotong royong. Bukan gotong, tapi ngoyong. Kalau itu ngoyong, akhirnya berat. Bersama-sama kita pikul, bersama-sama kita angkut sampah agar Bali bersih. Bali, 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 BALI. Bantu ayah, lindungi ibu. Eling, eling, eling ring bisama. Eling ring kawitan. Eling sareng semeton. Pura-pura kita, kelestariannya, kesakralannya kita jaga. Puri-puri kita, kita rawat. Purana kita, sejarahnya kita pelajari. Agus Diatmika miwah Angkat, Bali TV.